Oh, main bapak. Joker udah mau kena dengan mobil. Ada dong. CJ, CJ. Kok nggak ada anjir? Yang M udah dibayar. Udah. Itu yang ini apa? L. Ya, itu yang Dua-duanya. Ada CJ mas. Itu celana warna oranye, amarnya apa-apa belum bikin. Paket deh. Iya. Iya.